Merlon baru. Hei. Truk mana? Hei. Mbe taun? Iya, iya. Mbe? Bakat dia muri. Oh, orang jam bejulun. Sai sama zaman. Mbe lain araq tie bajar. Bebuaq. Resaq buaq. Kopang, ya. Wah. Ngesok. Ngesok, maraq ban. Kembe ni. Nah, coba. Kembe, apa kembe? Nah, lagi doang jaga dengan pun. Ini kakak dia. Hah? Sakit dikenal ya. Dia nempoh yang Apa ini? Licik-licik kan.